Thaum yus tseem muaj txoj sia nyob no yus yuav ua dab tsi rau yus niam yus txiv? Yus yuav hlub yus niam yus txiv, yus yuav pab yus niam yus txiv yog lub caij no cov me tub me nyuam. Ib pliag peb sib ncaim qhov no lawm mus tsev, mus hais thov txim rau koj niam koj txiv, mus hais ib lo lus rau yus niam yus txiv tias kuv niam kuv txiv, kuv thov txim uas kuv yog koj ib tug me ntxhais, kuv yog koj ib tug me tub. Muaj ntau zaus kuv tau tawv ncauj kuv tsis mloog koj hais, muaj ntau zaus kuv tsis yuav neb hais, tab sis hnub no kuv to taub, kuv thov txim os, kuv yuav hlub neb, kuv yuav pab neb. Koj niam koj txiv yuav zoo siab tshaj plaws, yuav muab koj rub kiag los puag, yuav tsa suab hlua quaj rau koj, es yuav qhia koj, yuav plhws koj lub taub hau. Ua neej nyob no, yog yus niam yus txiv tsa ob txhais tes li no plhws yus taub hau mas yus thiaj tau koob hmoov sav, yus thiaj li yuav ua neej muaj vam meej sav, yus yuav mus nrhiav noj nrhiav haus los yus thiaj nrhiav tau sav. Yog yus niam yus txiv lub kua muag no poob quaj rau yus vim yus ua rau lawv quaj lawv tu siab na, yus tsis tau koob hmoov lauj. Vajtswv pom lauj, Vajtswv pom yus tsis hlub yus niam yus txiv lauj, ces yus mus txog qhov twg ces yus tsis sawm tau qhov zoo los yus mus sawm tau qhov phem no ne. Es peb cov ua me tub me nyuam, nco tej laus txiaj ntsig mog, nej tseem tshuav niam tshuav txiv nrog nej nyob, nej yuav tsum hlub nej niam nej txiv. Tus me nyuam uas nws saib tsis taus nws niam thaum uas nws niam laus lawm na, tsis pub rau niam noj, tsis pub rau niam hnav, yus ua tau noj niam ntsia ntsoov los yus noj yus ntag. Niam khaub hlab yus hnav zoo niam hnav ntuag ntag. Yus ua tau mas yeej tsis pub niam noj, niam ua tau mas yus yeej tsis noj li ntag. Yuav mus qhov twg mas yeej tsis coj niam li ntag. Niam xav xav mus saib kwv saib tij saib neej saib tsav los tsis coj li ntag. Mas yus ob niag tub nyab mas tsuas hais yus ua lub neej mas tsis hlub tej laus na. Yus niag dab tuag tsawv yus tsis zoo nraug, yus niag tsis tshua zoo nkauj los yus mloog niam mloog txiv lus mas zej zog pom yus zoo nkauj tuaj, zej zog pom yus zoo nraug tuaj ntag. Yus tej tug niag loj siab ntshua zoo nkauj zoo nraug kawg tab sis niaj hnub nrog niam thiab txiv sib ceg mas zej zog tsis nyiam li lauj. Zej zog tsis nyiam, zej zog tsis yuav. Es cov me tub thiab cov me ntxhais, yog koj mloog koj niam koj txiv, yog koj hlub koj niam koj txiv, lub zos tam sim no nej nyob ntawm ko yuav pom koj zoo nkauj heev na. Lub zos tam sim no nej nyob ntawm ko, cov zej zog nrog nej nyob ko yuav pom koj zoo nraug heev na. Mas luag yuav ua qhov ntsej qhov muag rau koj na. Mas luag mus dhau plaws ntawm koj rau tom tej mas luag yuav mus hais rau luag tej kwv tej tij tej neej tej tsav, luag muaj ib tug ntxhais zoo nyob rau lub zos twg, luag muaj ib tug tub zoo nyob qhov twg mas luag yuav mus ntxhi rau tus ntawd na. Hais tias tuaj tom peb zos me, peb muaj ib tug ntxhais zoo nkauj heev os, peb muaj ib tug tub nyob tom peb zos zoo nraug heev os. Mas luag tsis paub mas luag xav zoo nkauj zoo nraug no, lawv hais qhov tias peb muaj ib tug ntxhais tom peb zos mas txwm txiaj tshaj, txawj xav tshaj, nws hlub nws niam nws txiv, nws saib taus nws niam nws txiv, nws mloog niam mloog txiv lus. Yog nej yuav yuav poj niam mas tus no xwb na. Mas yus tsis tas mus nrhiav li los zej zog nrog yus mus nrhiav tas li lawm. Zej zog twb mus pab yus yos txiv rau yus mas lawv tsis mus yos tus phem os, lawv mus yos tus zoo thiab os, lawv tsis lam mus hais lawv tus neeg phem phem tuaj yuav yus lawm. Luag mus nrhiav yus pom tus twg zoo mas luag taw tes kom tuaj yuav yus thiab os. Ho yog yus tsis mloog niam mloog txiv lus, yus tsis nco niam txiv txiaj ntsig, yus mam mus yos yus mas yos yos tau laib lawm, yus yos tau tus phem lawm, tsis kav peb hnub lawm sib ntaus lawm, quaj vwg vwg rov qab tuaj rau niam rau txiv ces niam txiv cab tes nraum zoov lawm. Mas cov me nyuam, kuv thov koj mloog koj niam koj txiv lus mog. Koj nco ntsoov hais tias koj niam koj txiv nrog koj nyob tsis muaj pes tsawg hnub xwb lawv yuav tso lub ntiaj teb no tseg, thiab yuav mus nrog Vajtswv nyob lawm. Los ua ib zaug neeg hauv lub ntiaj teb no, xyov koj muaj hmoo npaum li cas koj niam thiab koj txiv thiaj tseem nrog koj nyob. Koj yog ib tug ntxhais ib tug tub uas muaj hmoo tiag tiag uas koj niam koj txiv tseem nrog koj nyob. Es hlub koj niam koj txiv, mloog koj niam koj txiv lus, lawv yuav qhia lawv tej kev txawj kev ntse rau koj tag nrho ua ntej lawv ncaim lub ntiaj teb no mus. Es thaum lawv ncaim lub ntiaj teb no mus ces koj cia li tau lub neej zoo rau qhov thaum ua neej nyob koj mloog lawv lus ces koj cia li tau lub neej zoo xwb na. Muaj ib co me nyuam tsis mloog ces niam thiab txiv tuag ces mam mus xyom li, mam tuav ces xyab no xyom li. Xyom niam txiv twb tuag lawm na, leej twg niam muab tau koob hmoov du na, xyom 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 xyab kub hauv pliaj tas los tsis txwm txiaj li na. Rau qhov hais tias yus tsis mloog niam mloog txiv lus ne, ces lub neej li no Hmoob mas Hmoob nyiam ua li no xwb lauj. Hmoob tsis nyiam qhov uas thaum niam txiv nyob niam txiv qhia yus khaws li lauj, Hmoob nyiam qhov tias niam txiv tuag lawm es ib tug tuaj hais yus mam li khaws xwb lauj no ne. Mas nco ntsoov os, niam thiab txiv laus lawm pauj lawv os mog. Hmoob hais ib lo lus li no hais tias, ua qoob ua loo los npaj tshaib, tu tub tu kiv los npaj laus no na. Es yus ua qoob ua loo ces yus ua tsam tau tsam yus tshaib xwb los mog. Es yus tu tub tu kiv ces tu tsam ib pliag yus laus tsis muaj leej twg hlub yus es tej tub kiv hlub yus xwb los mog no. Es nej cov me nyuam, hlub nej niam nej txiv mog, nco niam nco txiv txiaj ntsig na. Mas kuv pom peb cov me nyuam na, nej tsis hais nej tsis hais kuv li na, xyov ua cas yus niam yus txiv mas yus yeej tsis hlub li lawm, tab sis ib tug niag qhua tuaj txog kiag hauv neb mas nim tua kiag qaib rau noj na. Mus ntes kiag qaib los mas nim tua qaib rau qhua noj. Tab sis yus niam yus txiv twb tsis tau noj ib pluag, twb tsis tau tua ib zaug qaib rau niam thiab txiv noj. Hnub no kuv hais nej na, cov me nyuam na, mus tsev, mus ntes qaib tua koj niam koj txiv nkawd noj ntag. Tsis yog tua rau xib hwb Tshaj Lug noj, xib hwb Tshaj Lug yuav qhua xwb, xib hwb Tshaj Lug yuav noj qhov twg ywj nws. Niam thiab txiv yeej tau noj lawm mas cov qhua mam tau noj mas thiaj yog sav. Niam thiab txiv yoo tshaib ntuas es qhua no ho tau noj na. Muaj ib co mas qhua tuaj txog mas cav nrhiav chaw rau qhua pw, niam thiab txiv twb tsis tau chaw pw ne. Es ua li no es puas yog kev hlub mas cov me nyuam? Kuv qhia nej na, kuv tsis tau hais tias kom nej saib qhua tsis tseem ceeb os, tab sis yus twb hlub yus niam yus txiv tseem ceeb tshaj plaws yus mam hlub luag na. Peb tej me nyuam mas, koj muab ntsia ntsia mas los kua muag kawg. Tsaus ntuj zus mas nws hu nws tej phooj tej ywg tuaj mas, hu tej phooj tej ywg tuaj mas cav ci nqaij nraum zoov noj. Cav hu nws tej phooj ywg tuaj mas cav ci nqaij noj, ho nws cav ua, cav mus yuav dej yuav cawv los haus mas noj nqaij, noj nqaij haus dej haus cawv txog tsheej tag hmo. Mas noj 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 txog tsheej tag hmo mas lawm lawm. Yog niam thiab txiv xyov nws puas tau ci ib zaug nqaij rau noj, niam thiab txiv xyov nws puas tau mus yuav ib khob dej rau haus, tab sis nws tej niag phooj ywg tuaj mas mus yuav npias los haus, mus yuav dej los haus, ci nqaij nraum zoov noj tsheej tag hmo. Mas yuav ua, yog hnub twg koj niam koj txiv tuag kiag lawm, koj mus nrhiav txog qhov twg los tsis muaj ib tug zoo li koj niam koj txiv lawm. Ces thaum no koj yuav quaj yuav tu siab lig dhau lawm na. Ua li kuv pheej niaj hnub hais rau sawv daws na, tej niag poj niam tej niag txiv mas yus yuav tau los yus tsis hlub mas yav muab ib phav ob xa mus rau neej tsa. Xa mus rau neej tsa mas muab yus poj niam xa mus rau neej tsa. Ab, kuv thiaj hais rau lawv tias kheev lam txoj niag kev tuag, lam xa yus niam yus txiv los rau yus li xa poj niam tsis yuav mas es nyob nyob cia li khob khob yus lub qhov rooj es yus qhib no hais yog txoj niag kev tuag tuav rawv yus niam yus txiv tes na. Es cia li hais rau yus tias Tshaj Lug, no yog koj niam koj txiv, kuv coj mus no kuv tsis yuav, kuv tsis xav yuav lawm, kuv muab xa ib phav ob tuaj rau koj no mas yus zoo siab tshaj plaws li, yus txais nkaus yus niam yus txiv rov qab los nrog yus nyob lauj ne. Es nco ntsoov mog, nej cov me tub me nyuam, yus tshuav niam tshuav txiv, hlub nej niam nej txiv os mog, ua lub neej kom zoo, txwm txiaj, es niam thiab txiv txoj koob hmoov yuav roos nej. Txhob pub yus niam yus txiv quaj rau yus ib zaug kiag li na. Niam thiab txiv quaj kiag hnub twg rau koj vim koj txoj kev tsis zoo ua rau niam thiab txiv tu siab ces koj lub neej ces poob nthav hnub ntawd pais li lawm na. Koj lub neej ces zoo nkaus li uas koj tau ib lub hnab to qab los khaws nyiaj li lawm na. Ces koj khwv npaum cas los dhau tag nrho li lawm na. Zoo ib yam li koj tau ib lub kawm to qab los ev li lawm na. Pov dab tsi rau nraum lub kawm los dhau tas li lawm na. Rau qhov niam thiab txiv quaj rau yus lawm ne. Mog, es yog yus ua ib tug me ntxhais, kuv rov qab hais rau nej cov me ntxhais thiab cov me tub, nej mloog nej niam nej txiv lus mog. Es yog yus ua ib tug ntxhais mloog lus, yus ua ib tug tub mloog lus nco niam txiv txiaj ntsig, ces koj yuav yog ib tug me tub uas zoo nraug tshaj plaws nyob hauv nej lub zos ko. Yog koj yog ib tug me ntxhais mloog lus, koj yog ib tug me ntxhais zoo nkauj tshaj plaws nyob hauv nej lub zos ko, thiab koj tseem yog ib tug me tub uas zoo nraug tshaj plaws nyob hauv nej lub tshawj ko, thiab koj tseem yog ib tug me ntxhais uas zoo nkauj tshaj plaws nyob hauv nej lub tshawj ko, nyob hauv nej pawg ntseeg ko, mas luag yuav tuaj yuav nej mas tsis cas pees nej mus hais rau lawv, lawv mam tuaj lauj. Tag nrho nej pawg ntseeg xwb yeej mus qhia nej txoj kev zoo rau luag lawm lauj. Tag nrho lub zej lub zos yeej mus qhia nej txoj kev zoo rau luag tej lawm lauj. Ces tej zaum cov Hmoob Amelikas no tseem hnov qees mas tseem yuav los qees lauj. Tseem yuav los yuav nej. Tias, o, peb muaj ib tug ntxhais mloog lus kawg txim txiaj kawg, yog nej cov Hmoob nyob tim Amelikas leej twg tsis tau muaj poj niam los yuav no mas ntshe kuv tus xib hwb Tshaj Lug no tseem coj kuv peb tej tub los lauj no lauj. Los yuav nej tej ntxhais zoo nkauj mloog lus ntag. Yog zoo li no na mog, thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej.